cɛ bi cut. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee raan ner malä kɛ nhiam. Lɛr banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ny nɛnɛ ca ni ti cɔp kɛ 22 a ti la ji̱ Israel, ca kɛ nɛ ko̱r mi ca kɛ mak thi̱n a Palestine. Jɛ ruacɛ danɛ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kɛ jɛn channel ɛmɛ, derɛ gɔaa lo̱ŋ ɛn ɣöö derɛ subscribe kiɛ derɛ jɛ nyuak bä kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Banɛ cuɛ wä rɛy lɛr kɛ nɛmɛ a gɔaa. Ca lat ni ɣöö ca ko̱r tuɔɔk kɛ Palestine, kä ko̱r ɛmɔ tuɔɔk kɛ jɛ kɛ bo̱o̱k rieth nhiali kamdiɛn kɛ Israel. Ca lat ɣöö cikɛ Israel ci kɛn kɛ mak kɛ nhial, kä ci kɛn kɛ mak bä kɛ piny, kä ci kɛn kɛ mak bä kɛ rɛy yiër. Kä cikɛ Gaza Strip kiɛ Gaza Strip duɔ̱ɔ̱pdɛ gɛk ɛn walɛ kɛ Saturday. Ca lat ɣöö ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ kiɛ ko̱r dan codɛ la̱a̱t ɛn wi̱ni kamdiɛn kɛ kɛn wi̱i̱ da̱ŋ rɛw. Ca lat ɣöö ɛ ko̱r mi te thi̱n kiɛ mi la tɛ̈r kɛn wän. Ciɛ mi jadid, ciɛ mi pay rɔɔdɛ tuɔk, duŋni ɣöö tekɛ rɛy ko̱r wän kamnikiɛn. Ca kulɛ guic ɛn ɣöö nɛmɛ ca kɛ pärikä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, ram dan la kuäär Israel, mi cɔal kɛ, ram la Prime Minister mi cɔal kɛ Benjamin Netanyahu. Benjamin ɛ jɛ ram dan ɛn la kuäär duŋ Israel. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ, cɛ lat ɣöö kɔn ko̱r ɛn tämɛ kɛ Palestine. Cɛ lar nɔ. Ci kuäär Israel jɛ lat ɛn ɣöö kɛn Palestini cikɛ wecda ci kɛn pärikä. Kä bä nɛy kɛ nyuɔ̱th mi jiääk, ce̱tkɛ mɛn jiääk ɛ dan ci kɛn lät kä nɛy. Cikɛ nɛy mak kä kui̱c nɛy a. Ci kɛn ben kɛ nhial, cikɛ ben kɛ piny, kä cikɛ ben kɛ rɛy yiëri. Ci kɛn dup diaal ci kɛn kɛ gɛk. Ci kuäär ni Benjamin cɛ lat ɣöö, kiɛ kuäär la kuäär Israel, cɛ lat ɣöö ca kɔ näk nɛy ti cuɔp kɛ 22. Nɛy ti 22 ɛ kɛn nɛy tin kɔn tin ca report kiɛ ca lat ɣöö ci li̱w ala nɛy Israel ti na̱kɛ ɛn rɛy mäkä mɛn dan ca kɛ ma̱k kä jɛ. Ci kɛn lat ɣöö ca nɛy ma̱k kä Palestine, ɛn ko̱r ɛmɔ ɛn tämɛ jaathin, ci mi nɛn yɛn ɛmɔ rɛy kä thur nɛmɛ, nɛmɛ ɛ mac ɛn dan ɛn ca yɔ̱t rɛy wec kä Gaza ca jɛ yɔ̱t kä Israel. Ca mi ci nɛmɛ kiɛ rɔ kɛrɛ mɛ ca jɛ yɔ̱t, a lo̱ ca nɛy tin kɔn ti la ji̱ Israel ca kɛ bo̱k. Barkɛ kɛ kɛ nhial, kä bi naak kɛ piny kä bi naak kɛ rɛy yiɛri. Ca lat ɣöö ci ko̱r ɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä Israel kam Palestine kɛnɛ nɛy tin kɔn la ji̱ Israel. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat, a jɛ lär da̱a̱n dee yɛn in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɛn ɣöö dee lɛri dee kɛn cup gua̱thni tin kɔn in go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Cu jɛ pär wec ɣöö bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn, kä cu jɛ pär wec ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cut, löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.